Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu Honorable Omar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ n tiliŋ ɲaŋ na kayira la. N salita kayiroo kono, Ala maŋ ŋa tiloo boyi kuu kayiroo kono fanaŋ. Ala maŋ n na sunkarolu siyaa la, n na sunkari saloo meŋ bota a kaŋ, Ala maŋ n na sunkari sali jamaa siyaa la. Ala maŋ n na junuboolu kafari la, Ala maŋ n na toolu timma la, Ala maŋ n diyaa la ɲoo ye, Ala maŋ n sutura la, Ala ma Ala ye n deema, Ala ma Ala ye naafikoo, neŋo niŋ naafikoo la pulaanoo, Ala ma Ala ye n jamfandi a la. Naafikiyaa a semboora baata ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moo meseŋo fanaŋ siyaata, a siyaata karannaalu le kono. Karannaalu minnu ye a loŋ ko i be i la interesoo le noo kaŋ niŋ i ye palaasoolu dii i la, i ka ɲina ko i nene kuma le fo nuŋ, miŋ ye a loŋ ko kuma koleŋo le mu, ka a fo moo ma miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo le mu, wo le keta Adama Barrow ti. Docteur Ceesay, ŋa a la kumakaŋolu moyi le, a niŋ Pa Modou be kacaa la, Pa be a ɲininkaa kaŋ. Niŋ i ye Docteur Ceesay le moyi bii, i naata Docteur Ceesay le moyi kunuŋ, i ka malu baake, i ka sunu i faŋo fee, i ka malu i faŋo fee, ko i ka a miira ite le faŋo nene diyaamuta nuŋ Pa Modou la radio to, bari ite moo kiliŋo le naata muruŋ koteke, Pa be i ɲininkaa kaŋ koteke, kaatu i ye palaasoo le soto. Gambiya dindiŋolu la kuwo jaakaloo warata baake, a niŋ a maloo. N ɲanta n hakiloo tu la n na ɲiŋ dindiŋ karannaalu to baake le. Ɲiŋ ne ye a tinna dindiŋ ɲaatonkayaa, a nafaa dooyaata Gambiya kono, a maŋ Gambiya wati. A maŋ Gambiya wati. Ok. Docteur Ismaila Ceesay, n niŋ a be kacaa la le saaɲiŋ, baawo saaɲiŋ i ye n na palaasoo le dii a la, a be bankoo le dookuwo la. Woto niŋ a ye kumoo fo n ye miŋ mu tooɲaa ti, aniŋ niŋ a ye kumoo fo n ye miŋ maŋ ke tooɲaa ti, n ɲanta ka ɲiŋ bee fo. N maŋ ɲaŋ na a tu la jee saaɲiŋ. Foloo a maŋ tara n na palaasoo to. A be palaasoo miŋ to, a ye a kuwo dii jee le, wo le mu karandiroo ti. Ok, Docteur Ismaila Ceesay, a nene diyaamuta nuŋ Pa Modou la radio to, a ye kuma jamaa le fo Adama Barrow ma. Adama Barrow kamfaata fo a ka a fo, "Where are you?" A ko Ismaila Ceesay be muntoo le, biriŋ ate be struggle kaŋ. A kamfaata baake fo a kaŋ ka jara jara. Because Docteur Ismaila Ceesay, dindiŋo le mu miŋ ye a loŋ ko a loota Barrow ma, ka Barrow la londintaŋyaa tandi a la, ka Barrow la tiiɲaaroo tandi a la, ka a tandi Barrow la ko i maŋ karaŋ, i ka miŋ fo i maŋ a loŋ. Because wo mu wo le ti. A ye miŋ bee fo Barrow ma siyaata. Bankoo la tiiɲaa, bankoo la economy la boyoo, bankoo la dookuwo la naasoo, Docteur Ismaila Ceesay ɲiŋ bee fo Adama Barrow ma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari wo Docteur Ismaila Ceesay kiliŋo, wo le naata muruŋ ka laa Adama Barrow kaŋ, a ko Adama ɲoŋ président ɲontaŋo maŋ soto. A si a tara i ye kumoo fo nuŋ, bankoo diŋolu bee ye i lamoyi. Bari i boruŋ borunta Adama noo kaŋ fo Adama ye palaasoo dii a la. Wo Docteur Ismaila Ceesay, ŋa wo le diyaamu kaŋo moyi koteke. A ko Adama Barrow la maraloo kono sanji 8, a ye miŋ ke, a ye Afrika bankoolu konti. A ko Afrika banku ti jee miŋ ye wo ke. Wo le mu Adama la maraloo kono, a ye ɲaatotaa miŋ soto sanji 8 kono, a la sanji 8 kono. Afrika banku ti jee miŋ ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, fo a ka i konti Pa Modou Bojang ye. Pa Modou be a ɲininkaa kaŋ, a be jele la. Ŋa a loŋ ko Pa one day or the other, a bi naa muruŋ na Docteur Ceesay la ɲinnu bee kaŋ ne, ka bula a kono ka a review, ka a jiibee kuu, anduŋ ka a verify kuu koteke ka a bondi moolu ye ɲoo to. Because Docteur Ismaila Ceesay, a be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na a be Adama Barrow blast kaŋ, ka kumoolu fo a ma. Kumoolu miŋ ye a loŋ ko a ye Adama Barrow dimi fo Adama Barrow ye jaabiroo ke. A bee ke Adama la ɲiŋ sanji 8 le kono. Docteur Ceesay Adama la dookuu noobaliyaa fo ɲiŋ sanji 8 le kono. Docteur Ceesay Adama la londintaŋyaa fo ɲiŋ sanji 8 le kono. Docteur Ceesay bankoo la tiiɲaa fo ɲiŋ sanji 8 le kono. Docteur Ceesay Adama la grammar ɲiŋ, komiŋ a la londoo la fannaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ koraki. A ye a bee fo ɲiŋ sanji 8 le kono. Anduŋ niŋ Docteur Ceesay bee bi jaŋ ne. Docteur be karandiroo la, bari a be politikoo ke kaŋ. Ɲiŋ Docteur Ceesay, a ye Adama la ɲiŋ londintaŋyaa niŋ a la dookuu noobaliyaa niŋ bankoo la tiiɲaa bee fo ɲiŋ sanji 8 le kono. Biriŋ a be a fo la wo waatoo a niŋ ate ɲoo kaŋ. Biriŋ a be a fo la wo waatoo a be a oppose kaŋ. Bari biriŋ a naata ka doku doku a ye, ka a neenee pour Adama ye employment o dii a la, a ko Adama ɲoŋ moo ɲontaŋo, président ɲontaŋo maŋ soto jaŋ. A ye wo le fo. Bari ite ye ɲiŋ bee fo ɲiŋ sanji 8 le kono. Docteur Ceesay naa muruŋ koteke a ko Adama Barrow ye miŋ ke a la sanji 8 kono, Afrika banku ti jee miŋ ye a ke, a ko tubaaboolu le be wo fo kaŋ. Bari saayiŋ, Docteur Ceesay, biriŋ ite be diyaamu la fo i maŋ wo loŋ nuŋ baŋ, ko Adama Barrow sanji 8 kono a ye miŋ ke, Afrika banku nene maŋ a ke? Ate la maraloo kono, sanji 8, yere sanji 8, i ye development o miŋ ke, moo nene maŋ a ke. Fo Docteur Ceesay maŋ wo loŋ nuŋ, biriŋ a be diyaamu la a be Adama Barrow jalayi kaŋ, fo a maŋ wo loŋ nuŋ baŋ? N ko, Gambiya dindiŋolu, ali ali hakkiloo tu. Gambiya fondinkeelu minnu karanta, ali ali hakkiloo tu. Ali ko, ali n kana palaasoo jiibee, palaasoo ye n joyiyandi fo a ye n ke faniyaa foolaa ti. A maŋ nafaa soto. Docteur Ceesay dooyaa baata le pour ka kuma fuloo fo banku diŋolu ye. I la palaasoo i be daameŋ. I be Adama Barrow neenee kaŋ ate le ye palaasoo dii i la. I be Adama cika kaŋ Ka makaamoo dii a la, a maŋ futa makaamoo miŋ to. I be Adama jayi kaŋ, ka a jayi kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo ke. Because ɲiŋ bankoo be temboo miŋ to saaɲiŋ, moo miŋ be loo la i ka a fo Adama Barrow mu president ɲontaŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i maarii ye i faŋ korosi baŋ? Fo i ka faniyaa le fo, fo i be tooɲaa le fo kaŋ? Ok. Modu ye a ɲininkaa, a ka siloolu konti paa ye. A ko siloolu miŋ dookuuta, fo paa ko a ye hakalaŋ siloo maŋ baŋ. A ko a ka Adama Barrow la dookuwo le fo n ye. Ok, bankoo la economy, a naata a fo wo fanaŋ be taa kaŋ ne. Paa naata a fo a ye bari baluwo be koleyaariŋ ne. A naata duŋ wo fanaŋ kono ka a ɲiiɲandi. A ka a ɲiiɲandi le. I ka a miira ko Doctor Ceesay dammaa le be Gambia kono, ntolu taamata le, n naata ŋa a tara jaŋ. Doctor Ceesay, Gambia bundaa ti jee daameŋ be taama kaŋ, m be temboo miŋ to? Minista bundaa ti jee, ite faŋo be minista bundaa miŋ to? Bundaa le ti jee daameŋ be taama kaŋ? A bee le be tiɲaariŋ. A bundaa ti jee? Doctor Ceesay. Adama Barrow loota jaŋ ko niŋ a maŋ naa moo lafaa, a te dookuwo ke la noo. A ye a fo December le kono, walla November, December 2023. A ko a be feŋo bee lafaa la, niŋ i ka 100 joo, i be 200 le joo la. A ko niŋ wo nte, ate te dookuwo ke la noo. Adama Barrow le ye wo fo. Ite ko Adama la mansakundaa be taa kaŋ ne. I buka feŋ fo n ye fo siloo. I ko baluwo be koleyaariŋ ne, Doctor Ceesay ko, corona le ye baluwo koleyandi Gambia kono. Biriŋ wo bota jee, Russia niŋ Ukraine la keloo fanaŋ naata, wo fanaŋ naata Gambia dundi domori problemoo kono. Nte ŋa a miira de, Gambia dindiŋolu daalu ɲanta hakiloo tu la baake le. Nte ŋa a miira i ɲanta hakiloo tu la baake le. Adama Barrow, corona niŋ Russia la keloo, wo ye baluwo koleyandi ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le fanaŋ ye n na bridgeoo waafi baŋ, Doctor Ceesay? N na bridgeoo, Senegambia Bridge, wo le ye a waafi baŋ? Wo le ye n na baa dii Chineseolu la baŋ, Doctor Ceesay? Wo le ka corruptionoo dundi n na bankoo kaŋ baŋ? Wo le n na bankoo la naafuloo be suuɲaa kaŋ baŋ, Doctor Ceesay? Wo le ye a tinna Adama Barrow ye TRRC ke, a maŋ soŋ implementationoo ke la baŋ? Wo le ye a tinna Adama ye commissionoo londi, Janneh commissionoo londi, a maŋ soŋ Janneh commission recommendation implement la baŋ? Because Adama niŋ moo kuruŋolu dammaa le marariŋ bankoo la. Adama ye bandiyolu dammaa le tomboŋ, wolu le be marariŋ bankoo la. Ite ye wo loŋ ne, ntolu ŋa wo loŋ. Bankoo la economy boyita, bankoo be boyi kaŋ pirim. I be bankoo la institutionolu privatise kaŋ. Doctor Ceesay ko bankoo be taa kaŋ ne. No, ɲiŋ mu malu baa le faŋo ti. Definitely, a ka nte wo jaakali baake. Doctor Ceesay be Pa Modou la radio to, a kaŋo be diyaariŋ. A ka ɲiŋ tembendaa, hani a buka sikki faŋ. Bankoo be koleyaa kono, moolu be kumboo la suutoo tiliŋ. Moolu be bo kaŋ Adama Barrow to koleyaa bulu. Doctor ko bankoo maŋ koleyaa. Niŋ i ye daameŋ fo a ye jee ɲiiɲandi. M be temboo miŋ to, Gamtel, mansakundaa ye a approve ka a privatise. Ka a waafu, kari kiliŋo waafu. Pa Modou ye a ɲininkaa, fondinke le maŋ ke, dookuwo maŋ soto bankoo kaŋ, a ko dookuwo sotota le. Wo ko a ye sadaa daadulaalu minnu be siloo kaŋ, a ko wolu faŋo le lafita wo la. Ka sadaa daani. A ko wolu faŋo le lafita wo la, because niŋ moo lafita miŋ na, i te taa bondi la noo wo to. Donc, kuntaŋyaa ye a tinna moolu bi taa duuma siloo la. Doctor Ceesay tuloo be a la. Adama Barrow loota National Assembly. Sanji 3 be a fo la. Saŋ wo saŋ niŋ i ye a kumandi a ka ɲiŋ fo. A ko 150,000 jobs. A be wo le create la dii fondinkelu la. A ye a fo, saŋo taata fo a banta, m maŋ moo je i ye miŋ employ. Naata 2022, a ko 150,000 jobs a be wo le dii la fondinkelu la. 2023, a ko 150,000 jobs a be wo le dii la fondinkelu la. Fondinkelu ka jii school, i maŋ dookuwo soto, i bi taa duuma siloo bee faa la. Doctor Ceesay ka miŋ tandi n na wo le, wolu faŋo le lafita wo la. Baawo niŋ paa ko i ko, sadaa daandilaa siyaata, baluwo le be koleyaariŋ. I ko wolu faŋo le lafita wo la. Bari wolu si dookuwo soto noo le. Fo a ka exampleoo taa sila dookuu compagnie la minnu be siloo kaŋ, minnu ka dookuwo ke jee. So, doctor ka miŋ tandi n na wo le mu, ndiŋolu ka taa niŋ duuma siloo le ka faa jee, wolu faŋolu lafita wo la. Sadaa daanilaalu faŋolu lafita ka sadaa daani. So, komi moo maŋ lafi i la baluwo ye beteyaa, moo wo moo lafita i la baluwo ye dete, i ye problemoo soto i la baluwo kono, fo i ka taa sadaa daanoo la. A ka wo le fo n ye. Komi sadaa daanilaalu, wolu faŋolu le lafita wo la, because paa ye a ɲininkaa jee le la. Doctor Ceesay, ali la kuwo jaakaloo warata baake. Definitely ali la kuwo jaakaloo warata baake. Ok. Doctor Ceesay, ali te Adama Barrow kuu la noo a ye janku. Adama niŋ victimoolu le ka bo diyaamoo la saaɲiŋ. A ye kaŋo miŋ fo wolu ye, m maŋ a miira wolu faŋo ye wo moyi. Parce que a ko i ye le ko ali la kafoo, haa, moo doolu ka diyaamu ɲaameŋ, a ka munta ko i ka politikoo dundi jee le. Adama Barrow, moo buka politikoo dundi victimoolu la karoo la. Victimoolu, moo bee be faasaa kaŋ ne. Kaatu moo bee, moo wo moo si ke noo victimoo ti le. Moo wo moo si ke noo victimoo ti le. Disable, you can become a disable at any time. Lanjurutoo niŋ i ka jela, i si lanjuru at any time. I si jii la buŋ kono, niŋ i ko i be taama doroŋ, i ye bo i siŋo ye kati. So woto victimoolu, moo bee si ke noo at any second. Woto politique te victimoolu la karoo la. Adama Barrow, ɲiŋ victimoolu miŋ ye a loŋ ko luwolu i bee yaa, i niŋ i bota diyaamoo la week before last, i ye kuma diimaalu fo i ye ko ali be a jiibee kaŋ ne pour ali ye victimoolu taa, ali ye i la problemoo solve, aniŋ ka implementation o ke minnu ye wolu ke victimoo ti. Adama Barrow, i maŋ taa la implementation ke la i niŋ i la mansakundaa. I be victimoolu neenee kaŋ ne doroŋ. Because ŋa a moyi le ko, ali ko ali be jiibeerolu la, pour niŋ wolu, fo wolu la juloo si tara mansakundaa la baŋ, ali be wo jiibee kaŋ ne. Aniŋ ali be a jiibee kaŋ ka due process taa ka a jiibee, pour wo moolu minnu ye wolu mantooroo laa wolu kaŋ, pour ka kuluuroo laa wolu kaŋ. Ali ka miŋ ne jiibee? TRRC la recommendation o be laariŋ ali koto. Janneh Commission o la recommendation o be laariŋ Adama Barrow niŋ mansakundaa koto. Tubaaboolu be n na moolu muta kaŋ ka i kiitindi. I ka bo Tubaabuduu, i ka naa ka fact finding ke jaŋ. Ali ka Janneh Commission o la recommendation o dii la regarding to that person. Moo miŋ ye a loŋ ko tubaaboolu be a kiitindi kaŋ Germany, America, Swiss, Ousmane Sonko. I ka bo Swiss, i ka naa jaŋ, i ka naa kisikisiroo la. Ali ka muruŋ kotenke, ali ka reportoolu dii i la. I niŋ wo reportoo ka muruŋ Swiss ka taa Ousmane Sonko kiitindi, ka taa moolu kiitindi America, ka taa moolu kiitindi Germany. Adama Barrow, atolu le, i la mansakundaa le ka wo reportoo provide, aniŋ i ka moolu minnu ɲininkaa. Saayiŋ Adama Barrow ka miŋ ne batu, moolu minnu ye moolu mantooroo, i be systemoo kono, i be kuntuŋ kuntuŋ na bankoo kaŋ. Adama ka a fo victimoolu le ko, m be jiibeeri ke ka kuwo la le, m be a kuwo implement la le. Tubaaboolu be n na moolu kiitindi kaŋ, i be i soroŋ kaŋ. Anduŋ tubaaboolu ka kisikisiroo, i ka naa bee ke Gambia jaŋ. Baawo i te a ke la Tubaabuduu, ɲinnu maŋ moo faa ke Tubaabuduu. Saayiŋ Adama ka miŋ ne batu? Adama be neeneeri kumoo fo la ali ye. Sanji jelu? Minister ye ali kumandi jaŋ ne, a loota ali ɲaatiliŋo la. A ko ali ye ko m bi naa implementation o le ke la. Adama Barrow be dewuriŋ ne. Bari Adama maŋ lafi ka bankoo ɲaajiyo fita. Adama maŋ lafi ka bankoo bondi problemoo kono. Adama maŋ lafi ka bankoo diŋolu maakoyi. Adama maŋ lafi ka bankoo faasaa. Adama lafita ɲiŋ bankoo dundi la mantooroo le kono. Doctor Ceesay, ali ɲaa be wo bee la le. Ali ɲaa be a bee la le. Doctor Ceesay, ite ka siiloo le fo n ye, fo m be siiloo le domo la baŋ? Ɲiŋ lopitaanoolu maŋ boori soto, Doctor Ceesay. Doctor Ceesay, a ne ko boori te lopitaanoolu to. Doctor ye a loŋ ne ko tiyolu le maŋ saŋ saayiŋ, moolu kumboo te feŋ bataata. Doctor ye a loŋ ne ko jambandoo le bota, koleyaa bota laariŋ moolu kaŋ saayiŋ. Doctor ye a loŋ ne ko fondinkelu le maŋ dookuwo soto. Doctor ye a loŋ ko baluwo be sele kaŋ ne, a buka jii. Minister loota jaŋ, a ko baluwo be lafaa la sunkaroo kono. Doctor Ceesay ye wo moyi le. A ye wo moyi le. Adama Barrow loota jaŋ, a ko baluwo be lafaa la sunkaroo kono. Aduŋ baluwo lafaata le, a ka lafaa le aniŋ semboo. Control te jee. Doctor Ceesay ka miŋ ne ɲiiɲandi wo to, ali a fo n ye. I loota jee, i ko i te, bankoo te allowance o joo la noo. I ko itolu le be allowance o joo la, cabinet ye a approve le. I ye wo le fo. Wo le mu ka bankoo diŋolu la salary lafaa, aniŋ i la allowance o, aniŋ i la luwaasi doolu, ka a lafaa ka a laa i la sarali kaŋ. I naata funti ko mansakundaa ko a te a ke la noo. Doctor Ceesay ɲaa be wo bee la. Doctor ka taa radio to, a ka kuma diimaa fo banku diŋolu ye, a ko ŋa ali lamoyi a la. Ali ɲiŋ jiibee. Banku Gambia diŋolu ka maa teŋ. Ɲiŋ maloo warata baake. I ye palaasoo dii moo wo moo la. I ye palaasoo dii moo wo moo la Gambia kono. A si taa a ye a neŋo diyandi. Hani a ye tooɲaa le fo, ate faŋo si naa muru wo tooɲaa kaŋ, a ye wo tooɲaa faniyandi. Because doctor ye miŋ bee fo nuŋ Adama Barrow ma, a ka a fo Adama ye le ko ŋa faniyaa le fo, m maŋ tooɲaa fo i ma. I buka a je paa ye a ɲininkaa ko i ye miŋ fo nuŋ, a ko a te mistake taa la, a ko moo bee si mistake noo le. Bari atolu la mistake o, doctor, i niŋ i ɲoŋolu, moo te wo mistake siifaa ke la. I ye taa radio to, i ye taa social media, i be kumoo fo la moo ma, anduŋ moo bee ye a loŋ ko i ka miŋ fo lemu tooɲaa ti. I ye lafi palaasoo la wo maarii bulu. Wo maarii ye palaasoo dii i la, i ye naa muru i ka a fo a ye ŋa kumakaŋo miŋ bee fo i ma, a bee mu faniyaa le ti. Fo i faŋ ka a fo ko mistake o lemu. Wo si ke noo mistake o ti? Wo te ke la noo mistake o ti, Doctor Ceesay. Doctor, ɲiŋ bankoo tiɲaata le. Ok. Victimoolu, Adama Barrow ye moolu le taa, employ, i be dookuwo la mansakundaa kono. Minnu ye ɲiŋ moolu taa ye i mantoora. Doolu bi jee hani saayiŋ i be a kaŋ. Hani kunuŋ m be a jiibee kaŋ social media. N taata YouTube, ŋa Google, ka a jiibee TRRC miŋ tambita jee aniŋ Janneh Commission o. Mantooroo miŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo la department o bee be boyi kaŋ. Feŋ te jee miŋ be taama kaŋ. GRA ye jelu le soto 2023? Ye jelu le soto? Ye biliyoŋo le soto, biliyoŋolu. Wo biliyoŋo sotota ɲaa wo ɲaa, wo mu GRA dammaa la fannaa le ti. A dunta daameŋ, m maŋ a loŋ. M be tamboo miŋ to saayiŋ, January, February, March, ɲiŋ kari saboo kono 2024, GRA 5.2 billion ne taa moolu banku diŋolu bulu. 5.2 billion, biliyoŋ 5 aniŋ miliyoŋ 2. I ye naamoo miŋ taa moolu bulu foloo, GRA, 5.2 billion, i ye wo le taa moolu bulu. I ko jelu le tuta jee? 15 billion. Sorry, 14 billion i ko tuta jee, 14. I ko 14 billion tuta kooma. Kaatu i la target mu jelu le ti, wo le mu 19 billion. 19.2 billion. I la takiti moolu ti. 19.2 billion. Billion 19 aniŋ million 2. Saayiŋ i ye billion 5 le taa, naamoo taa moolu bulu foloo. Billion 5 aniŋ million 2. Saayiŋ a tuta billion 19. GRA be temboo miŋ to saayiŋ. Janniŋ December be baŋ na, i be i la billion 19 soto la le. Wo kodoo a ka duŋ muntoo le? A ka bankoo nafaa muŋ ne la? Bankoo la institution bee be boyi kaŋ, a bee be kumboo kaŋ. Saayiŋ a ka nafaa muŋ ne la? N be kodoo joo la, a buka nafaa feŋ na. Moolu minnu be kodoo joo kaŋ area councilolu to, area councilolu lafita wolu nafaa la, Barrow ye bantambiloo laa jee. Fo Doctor Ceesay maŋ ɲiŋ moyi ko Bensouda lafita marché le loo la, mansakundaa maŋ soŋ approvaloo ke la. Doctor maŋ wo moyi. Fo Doctor maŋ a moyi ko mansakundaa niŋ Brikama Area Council be ɲoo la, i ye i tooɲee tooɲeerilaa la miŋ tambita a naanee la. Adama Barrow loota platformoo to ko, Brikama Area Council be looriŋ, i la bundaa daa faŋo i maŋ a dookuu de, i ka musolu le maakoyi. Doctor maŋ wo moyi. Adama le ye ɲiŋ fo. Hamed Bah a fo, Adama Barrow ye a fo. Ka a fo kumandaŋo le ye a taa marché talaa, nte le ŋa a loŋ, ka fitinoo create bankoo kaŋ. Doctor ye a loŋ ne ko wo marché maŋ ke mansakundaa taa ti. Hani bii i ka taa radio to, i ka Adama Barrow le faasaa. Ali GRA ɲininkaa, i ka billion miŋ ka claim, i ye a dundi miŋ? 2023 kodoo dunta muntoo le? Wo kodoo be joo kaŋ ɲaa wo ɲaa, bankoo la institutionolu be boyi kaŋ. I ka i waafu le. Adama Barrow be bankoo la income institutionolu bee waafu kaŋ ne. A be i bee teyi la kaŋ ne. Sooma Gambia bi naa muŋ ne soto la? Gambia be bono ka soto feŋo to. Soto feŋo miŋ ka naafuloo dundi bankoo kaŋ. Doctor ka taa sii radio to, a ka Adama Barrow la mansakundaa le faasaa. I ka a fo le siloo, siloo, siloo. Siloo dii n na ŋa naa a domo. Siloo dii n na ŋa naa miŋ bo, n be saasaariŋ ne ŋa naa siloo miŋ ŋa naa kendeyaa. Siloo, a dii n na ŋa naa a domo ŋa naa n kono ye faa. Siloo dii n na ŋa naa miŋ saasaa ye kendeyaa. Doctor, wo nte tooɲaa ti, why ali wo siifaa bula? Moolu be naamoo joo la, a buka i nafaa feŋ na. Moolu be naamoo joo la area councilolu to, area council lafita dookuwo ke la, Adama Barrow ka fitina baa ɲori i kaŋ. Ali ɲaa be a la. Moolu ye suuɲaaroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow ye i faasaa, a ye i dundi mansakundaa kono. Député niŋ minister le be ɲoo la. Député niŋ minister minnu be ɲoo la, ka i la suuɲaaroo niŋ i la tapaleyaa le fo. Adama Barrow ye i bambu, hani saayiŋ i be mansakundaa kono. Hamed Bah-olu, Doctor Samateh-olu, Minister of Works, Minister of Interior, Minister of Foreign Affairs, Minister of Economy, Minister of Media, ite faŋo be daamiŋ, i ye i ke daamiŋ? I ye ite ke daamiŋ saayiŋ? A jiibee doroŋ. A jiibee doroŋ. Ɲiŋ dulaalu bee be tiɲaariŋ. Ɲiŋ dulaalu bee be boyi kaŋ. Feŋ te jee miŋ be taama kaŋ. Niŋ miŋ na bundaa collapse rek i ye wo waafu. Niŋ miŋ na bundaa collapse i ye wo waafu. Niŋ miŋ na bundaa collapse i ye wo waafu. Mansakundaa ka kodoo miŋ soto, grant. A ka miŋ soto, aniŋ n ka naamoo miŋ joo, aniŋ n na income miŋ ka naa, saayiŋ a ka duŋ muntoo le? Ɲininkaaroo be jee le to. Baawo n na institution boyi kaŋ ne. Niŋ i boyita ali ye i waafu. Ali ɲaa be Adama Barrow la. A be bankoo la bundaa bee waafu la. A be a bee teyi la la. Bankoo soto soto dulaalu to. A be bankoo la contract baa bee dii la luntaŋolu la. Ɲaa be a la ɲiŋ bankoo kaŋ. N be Adama Barrow noo kaŋ, ko n ka a support le, ko n ka banku diŋolu le nene neŋo la. Ɲiŋ mu malu baa le ti, ɲiŋ mu masiiboo le ti. Gambia diŋolu, tiɲaaroo diyaata ali ye baake. Tiɲaaroo diyaata ali ye baake. Niŋ miŋ ye palaasoo soto, wo ka ɲina ko tooɲaa nene sabatita le, tooɲaa nene, tooɲaa le be keeriŋ, wo le ɲanta labaŋ na. Niŋ miŋ ye palaasoo soto, wo ka ɲina wo la le. Wo ka loo faniyaa le kaŋ pour a la palaasoo ye tu a bulu. Niŋ miŋ ye palaasoo soto, wo ka ɲina le ko Ala ko ŋa tooɲaa faasaa, ŋa loo tooɲaa kaŋ. Wo ka loo miŋ kaŋ, wo le mu ka faniyaa faasaa pour a la palaasoo ye tu a bulu. Because i be mansakundaa miŋ kono, faniyaa mansakundaa le mu. I maŋ paree ka tooɲaa faasaa. I ye a foloo daamiŋ, wo le mu ka banku diŋolu mantoora. Minnu ye wo ke, i niŋ wolu le be dookuwo la, i be joo kaŋ na naamoo la. Minnu ye bankoo tiɲaa. Dindiŋ mereŋolu niŋ i ye bunjaŋolu, i ye koridaalu saŋ, i ye miliyoŋolu maabo moolu la naamoo la, bari naamoo maŋ bankoo nafaa feŋ na. Bankoo be konkoo kono, a be mindoo kono, a be kuuraŋo kono, a be karambaliyaa kono, a be dookuntaŋyaa kono. I ka i neŋo diyandi, niŋ i ye i ɲininkaa, i ye jee dadaa. Gambia be situation miŋ to saayiŋ, duniyaa bee be Adama Barrow jiibee ka i baŋ agence kaŋ. Duniyaa bee be juturiŋ Gambia la. Tubaabu duŋ i bi jee le, n na moolu bi jee le. Niŋ i ye a fo minnu be a support la, i ye wele wele. Saayiŋ faŋo niŋ i ko i bota Europe, niŋ i bi jee, i ko i bota Gambia le, moolu ka jutu i la le. I ka jutu i la le. Because Gambia situation be ɲaamiŋ is very serious. Adama le ye wo bee laa ntolu kaŋ. Naafuloo be duŋ na bankoo kaŋ, a maŋ nafaa feŋ na. N na moolu be tubaabu duŋ, i la mantooroo laata n na moolu kaŋ tubaabu duŋ. I niŋ dooyaa bi jee kiliŋ, i maŋ i la bankoo dookuu noo. Because muŋ ne mu, bankoo be koleyaariŋ ne. Niŋ moo wo moo ka 100 dollar dii a la moo la, walla 100 pound, walla 100, you know, euro, saayiŋ a ka 200 euro dii, wo 300 euro. Feŋ ne fo bankoo la koleyaa. Doctor Ceesay ka taa sii radio to, a ka wo le tembendi. Ka a tembendi. Koni Gambia. A maloo warabaata le. A maloo warabaata le. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko ite maŋ programme soto fo ka moolu neenee. Adama Barrow loota, a ko a te bankoo dookuu la noo. A ko a be feŋo bee lafaa la le. Adamadiŋ mansakundaa loota jee, ko i te naamoo joo la noo, kaatuŋ ko n te i bulu. Docteur Sissoco, Adama Barrow ye miŋ ke sanji 8o kono, a banku te Afrika kono miŋ ye a loŋ ko i la sanji 8, i la siyo ye wo ke. Docteur Cissé ye wo le fo Pa Modou la radio to. Pa be a ɲininkaa la, a be jele la. Ŋa a loŋ ko Pa bi naa ɲiŋ bee fo kuu la le ka a bondi moolu ye ɲoo to. Ŋa wo loŋ ne. Ɲiŋ maloo warata baake. Haa. Nte de, Ala ye n tanka a la. Ala maŋ nene kana bula a kono. Because Adama Barrow ka muŋ ne ke? I be bula la Adama le kumoo bee fo a ye, i ye a criticize. A ye i neenee, walla i ye i faŋo neenee, i ye a loŋ ko i mu moo greedy noo ti, haadu mete le i be place ɲinoo la. A ye i neenee, a ye palaasoo dii i la, a ko i ye ko ite faŋo ye naa ke i faŋo ye wuloo ti. I ye naa i faŋo la kumakaŋo soosoo, i ye naa i ye i faŋo faniyandi moolu ye. I ye naa i ye a fo moolu ye ŋa miŋ bee fo, Adama maŋ ka faniyaa le fo. Adama ka palaasoo dii ali la wo le kamma. Niŋ ali pareeta ali bayi. Ka a fo moolu ye ko yes, tooɲaa le mu. Ka i forolondi. Ka i forolondi. Niŋ a ye i forolondi, niŋ a pareeta, a ye ite bayi. A be wo le ke la le. Ali a jiibee doroŋ. Ali niŋ a be ministasoolu la, ministasoolu, dipiteelu niŋ i be ɲoo la. I ye tiɲaaroo miŋ ke bankoo kaŋ. Miliyoŋo miŋ be kasaara. Niŋ i ye i lamoyi, i ye a jiibee. Gambia Port Authority, 300 million wo le tapaleyaata jee, m be ɲiŋ temboo miŋ to a suuɲaata. Fo Docteur Cissé maŋ wo moyi? Ŋa auditolu niŋ Adama Barrow je looriŋ, Office of the President, i ko Adama Barrow la moolu minnu be a bala, aniŋ a teeroolu niŋ a baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i be businessoo ke kaŋ, anduŋ a kana duŋ niŋ port le la. Wolu le ye port boyindi, wolu le ye port koleyandi, because i buka bankoo la naamoo joo. Wo koolaa 300 million naata suuɲaa koteke. I ko wo le maŋ ɲaŋ na wo fo la bankudiŋolu ye wo moyi. Office of the President, Adama la officeoo ko, auditolu maŋ ɲaŋ na wo fo la bankudiŋolu ye a moyi, bankoo la kodoo miŋ ka suuɲaa, Adama Barrow taa nte. I ko i ye i deyaa feŋ kana a loŋ ko moolu be n na naafuloo suuɲaa kaŋ ne ka a tapaleyaa. Fo Docteur Cissé maŋ wo moyi? Docteur Cissé maŋ wo moyi baŋ? Janniŋ wo be ke la, naafulu jelu le suuɲaata jee, jelu le kasaarata jee? Office of the President miŋ ye a loŋ ko, ɲinnu la security port dunta niŋ jee le la. Office of the President ne daa be niiroo la kuwo to. Ɲiŋ Office of the President kiliŋo, wo le fanaŋ be gateway, international gateway miŋ ye a loŋ ko Gamtel ka a soto. A be Office of the President ne, wo le ye Gamtel boyindi. International gateway, kodoo miŋ ka duŋ jee, a saayiŋ a be direct Office of the President, Adama Barrow la officeoo to. Wo le ye Gamtel boyindi, saayiŋ i ko i ka a privatize le. Ali ɲaa be ɲiŋ bee la, ali maŋ paree ka tooɲaa sabatindi banku diŋolu ye, ka tooɲaa fo banku diŋolu ye. Ali ye a buta ko, niŋ ŋa tooɲaa fo banku diŋolu ye, niŋ banku diŋolu ye tooɲaa loŋ, i be Adama Barrow bondi la le, niŋ i ye kartee fayi i ye a bondi, nte be fo la n na palaasoo la le. Ali ka ɲiŋ dammaa le kele. Gambiyanolu, Docteur Cissé wolu niŋ i ɲoŋolu be ɲiŋ ne kele kaŋ. I be ɲiŋ ne noo ke, ke ka n neenee le, ka naa radio to ka kuma diimaalu fo n ye. Ŋa n lamoyi le, itolu be palaasoo miŋ to, i ye tu jee ka bankoo diŋolu filindi, i te tooɲaa fo la n ye. Bari ntolu be bataa miŋ kono, ŋa wo loŋ ne. Woto saayiŋ ŋa tooɲaa je le. N diŋolu be faa miŋ na, ŋa a je le. Musoolu be faa miŋ na tiŋo to, ŋa a je le. Deenaanoolu be faa kaŋ boori kuruŋo miŋ na, ŋa a je le. Victimoolu minnu ye a loŋ ko i ye faa jee, i ye i buutee, i ye i mantooree, kuwo bee ke i la, ŋa a je ɲiŋ bankoo kaŋ ne. N diŋolu bi taa duuma siloo la, i be kasaara la, ŋa wo bee je jaŋ ne. Woto ɲinnu te n filindi la noo. Baluwo be koleyaariŋ, ntolu le ka a saŋ, ŋa a loŋ ne baluwo be temboo miŋ to. Woto n ɲaa be tooɲaa la le. M maŋ a miira docteur wolu si taa sii radio to, n ko n ka n lamoyi la le, ka n neenee, puru itolu la palaasoo ye tu jee, kaatu wo batu ŋa i neenee, ŋa kuma diimaa fo i ye. Niŋ wo nte, niŋ Adama Barrow bondi, ntolu be fo la n na palaasoo la le. Ɲinnu be i la palaasoo dammaa le noo kaŋ. Banku diŋolu ɲanta hakkiloo tu la baake le. Wo le be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bii m be temboo miŋ to. Ɲiŋ maloo warata baake. A niŋ a jaakaloo. Saayiŋ saayiŋ, lookuŋo be lookuŋo miŋ kaŋ, Adama niŋ moolu bota siriŋ, victimoolu, ka kuma diimaa fo i ye. N hakkiloo be ali kaŋ ne, because a maŋ kuma looriŋ fo i ye. A maŋ waati fanaŋ fo i ye. A ko i ye le m be jiibeeroo ke la le, ŋa naa jiibee, ka naa kuluuroo laa moolu kaŋ, bari m be waatoo jiibee la le. Kaatu m maŋ paree foloo. I maŋ paree ɲaadii? Tubaabu duu pareeta, wolu be n na moolu kiitindi kaŋ. Ite maŋ paree ɲaadii? Adama la ɲiŋ neeneeri kumoo, Gambiyan wo Gambiyan ye i lamoyi Adama la, a ye i neenee naa neŋo la, ite wo tara, because i ye Adama Barrow loŋ ne. Ɲiŋ bankoo be taama kaŋ teŋ ne. N si hakkiloo tundu baake. Nte docteur, saayiŋ ne ŋa a la ɲiŋ lamoyi. M maŋ ɲiŋ moyi juuna. Bari yaara docteur wolu fanaŋ be palaasi ɲinoolu la. Palaasoo diita moo wo moo la rek a ye ke naafikoo ti. Palaasoo diita moo wo moo la rek a ye ke ɲiŋ, a fenketa a tondi le, a be a jaali ti. Haa. A ye ke faniyaa folaa baa ti. A ka ke wo le ɲaama. A kuwo jaakaloo warata baake. Haa, ɲiŋ mu n na kacaa le ti doroŋ, kacaa sutuŋ ne mu ɲiŋ ti. N lafita ka wo le ke, ka a yitandi ali la ko, ali niŋ ali baadimmaa loŋ kotenke Honorable Boni, n be a fo la ali ye ko, ɲiŋ mu sali kacaa le ti, ŋa daŋ jaŋ, n si funti noo ŋa ɲiŋ sali kacaa fanaŋ taa ŋa a discuss, ŋa a je ko a si ke noo ɲaadii le. Saayiŋ i ko Adama Barrow ye siloo le dookuu. Doctor Ceesay, i ko ite ye siloolu miŋ bee maa, wolu le dookuu. Saayiŋ, konkoo miŋ be bankoo kaŋ duŋ, konkoo miŋ be bankoo kaŋ duŋ, miŋ na a maŋ konkoo kele, a loota jaŋ ko baluwo daa be lafaa la le. A ye wo le fo. I ka a fo ko corona le mu, aniŋ Ukraine na keloo. Nte wo ŋa a miira corona niŋ Ukraine na keloo, Gambia dammaa le affecta wo to. Gambia dammaa le dunta wo masiiboo kono. Kaatu ali la faniyaa fo warata. Bari saayiŋ, niŋ corona le ye a tinna baluwo koleyaata jaŋ, walla bankoo be koleyaariŋ, miŋ na Adama Barrow niŋ mansakundaa ye corona la kodoo taa, i taata kondomoo saŋ a la. N bee ŋa a moyi député kuŋ buŋo kono jaŋ ne, Honorable KKB, wo to a be majority leader. A ye ɲininkaaroo ke minister député buŋo kono, ko ali ye kondomoo le budget wolu la kodoo la, a ko haa. Ite ko bankoo be koleyaariŋ. Kodoo naata bankoo kaŋ puru ka banku diŋolu maakoyi baluwo niŋ jaati kendeyaa la. Ali ye wo kodoo taa, ali taata kondomoo saŋ a la. Wo bota jee koteŋ Adama Barrow faŋo loota ko, corona la kodoo bee suuɲaata le, a bee tapaleyaata, a be special commissioner le londi la a ye. Adama le ye ɲiŋ fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Doctor Ceesay, ite ko miŋ ye bankoo koleyandi, Adama Barrow niŋ mansakundaa tulunta wo kodoo le la. Corona la kodoo. Ite ko miŋ ye bankoo koleyandi, Adama Barrow mansakundaa tulunta wo le la. Baawo niŋ i ye kondomoo saŋ, i naa muru kotenke ite président loota ko, corona la kodoo bee suuɲaata, a tapaleyaata, i be special fenkoo le londi la le, commissioner. Ali sabari. Ali tara ali la palaasoolu to, ali ye i deyi. Minister jamaa le be ɲiŋ mansakundaa, i be deyiriŋ. I be tiiɲaaroo la, i be kuriyaa la, i be naafuloo suuɲaa la. Atelu be naafulu suuɲaa la, i ye ali ke weaponoo ti. I ka ali taa, ali ye diyaamu. Baawo atelu le diyaamuta, ali ye Adama Barrow neŋ jaŋ, ali ye kumoo bee fo a ma jaŋ. Adama ye palaasoo dii, a ko ali taa, ali ye ali faŋo soosoo, ali ye ali faŋ ke wuloo ti social media. Moolu ye a loŋ ko ali maŋ ke tooɲaa folaa ti, ali mu faniyaa folaa le ti, ali miŋ be laŋ kaŋ faniyaa loŋ. Adama be ali use kaŋ wo le ɲaama. Wo le be keriŋ. Bari ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, moo bee le ye a loŋ. Ɲinaŋ faŋ koleyaata baake. Ɲinaŋ koleyaata baake. Moolu be bo kaŋ Adama Barrow. Moolu be bo kaŋ a la patii to. Moolu be bo kaŋ a la mansakundaa. Moolu be i kuŋo ɲini kaŋ. Atelu ka a fo banku diŋolu ye bankoo be diyaariŋ ne, bankoo be dookuu kaŋ ne, bankoo be taakuu kaŋ ne. Wo be ɲaadii, muntoo? Ɲiŋ maloo warata baake. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. No, i buka ɲiŋ understand. Miliyoŋolu be donto la, biliyoŋolu be donto la, miliyoŋolu be donto la, biliyoŋolu be donto la. Biliyoŋo be soto la bankoo faŋ kaŋ jaŋ, biliyoŋo GRA. A ka duŋ daameŋ, m maŋ a loŋ. At the end ka naa a je ko, i be bankoo la bundaa le waafu kaŋ ne, ka i taa i laa. Ali ɲaa be a bee la kew. Niŋ Adama bota jaŋ, i dundi problemoo kono. Adama be bankoo diŋolu dundi la problemoo kono, n faŋ sunfeŋo. Ŋa Adama Barrow taa dookuwo la. I be dookuwo la, i be n tiiɲaa la. Wo le naa ko Adama ye ɲiŋ bankoo kanu, a ka nte jaakali le. Because Adama be bankoo kanu la ɲaadii le? Banku diŋolu be mantooroo kono, Adama buka wo mantooroo ke le puru a ye a bo i kaŋ, bari a ka mantooroo lafaa le. Baawo miŋ ɲanta koleyaa bo la bankoo diŋ, wo le mu bankoo la bundaalu ti minnu ka feŋ dundi bankoo kaŋ. Niŋ ite ye wolu bee taa i laa, i ye naa muru banku diŋolu maŋ dookuwo soto. I ye naa muru i be i la kenoolu waafu la, i be i la kenoolu niilaa la. I ye naa muru kotenke, i be bataariŋ, i be taa duuma siloo la, i be faa la. I ye naa muru i la naafuloo be suuɲaa la wo mansakundaa kono. I be siiriŋ i buloo la, ka i tu jee. I ka a fo moolu ye auditor la dookuwo mu miira kenseŋo le. Assalamu alaikum, ali baadimaalu Honorable Boni.